comenzó a formarse hace millones de años y debido a los movimientos geológicos hace 15 millones de años se formaron montañas, incluidas las del Cañón del Sumidero, que hoy continúa su transformación debido a la disolución y erosión del agua. La mejor manera de recorrer el lugar es en un paseo en bote, un viaje espectacular. En sus paredes hay cuevas y cascadas como el llamado árbol de Navidad y en las orillas se pueden observar los cocodrilos. También encontrarás puntos de vista que tienen instalaciones para que puedas acampar o hacer un día de campo con una vista maravillosa.